Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Lalians Lepep finn prezant so manifest elektoral azordi. Sa dokiman la kontenir 17 mezir. Parmi bann mezir, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn anonse ki reveni minimum garanti pou pas a 25 000 roupi. Li finn osi anons enn alokasion 2000 roupi par mwa pou bann madam o fwaye. 903 kandida finn anrezistre zot pou pran par dan eleksion zeneral le 10 novam. Parmi bann kandida, ena 169 madam. De lot kote, Government Printing Department dan Latour Koenig finn dekrete zone de haute sécurité pou inpresion de bann biltin. Dan enn deklarasion a lapres azordi, komiser de polis Anil Kumar Dip finn dir ki bann bann sonor ki pe sirkile lor bann rezo sosio, zot manipile akoz finn servi intelizans artifisiel. Bann institision internasional pe ed lapolis dan kad de sa lanket la. Ek nouvel deor, Lenn pe prepare pou afront enn violan siklonn ki apel Dana. Plis ki 100 000 dimoun finn evakie. Bann madam o fwaye, de par zot kontribision ek responsabilite dan enn fami, pou gagn enn alokasion 2000 roupi par mwa pandan prosin manda Lalians Lepep. Enn lot lanons, prosin gouvernman de Pravind Kumar Jugnauth pou propoz enn reveni minimum garanti de 25 000 roupi. Sa bann lanons la finn fer azordi dan prezantasion manifest elektoral Lalians Lepep dan Sun Trust. Lider de sa lalians la ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn indike ki sa dokiman la konpran 17 mezir for, enn proze de sosiete pou Larepiblik Moris avek enn konsiderasion pou sak Morisien ek Morisienn san okenn distinksion. Konsernan konba kont ladrog, Premie Minis finn osi anonse ki so prosin gouvernman pou met sir pie enn Specialized Drug Prosecution Unit. Pravind Kumar Jugnauth finn osi anonse ki enn organism indepandan pou osi met sir pie pou kontrol itilizasion bann ekout telefonik ek bann kamera Safe City. Pou bann fonksioner, Premie Minis finn rapel ki rapor PRB pou rann piblik an desam 2025 ek li pou aplikab avek lefe retroaktif apartir zanvie 2025. Sa manifest elektoral la, se enn proze sosiete pou enn Repiblik Moris modern. Li reponn a bann atant sak Morisienn ek Morisien, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki finn prezant sa dokiman la. Ena 17 mezir for, bann mezir sosial, kouma alokasion mansiel 2000 roupi ki pou donn a bann madam fwaye pandan prosin manda Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman finn amenn bann presizion konsernan alokasion mansiel 5000 roupi e ki pou donn bann zanfan ki ena ziska 18 an. Enn lot mezir, reveni minimum garanti pe pas de 20 000 roupi a 25 000 roupi. Azordi, se donk avek boukou de fierte e de konfians ki nou pe prezant nou manifest elektoral. E kom touzour, nou bien an avans lor nou prinsipal adverser. Se enn proze de sosiete pou nou repiblik modern e ki reponn a bann latant de sak Morisienn e Morisien san okenn distinksion. Bann madam, se bann pilie de lafami e zot osi bann pilie dan nou sosiete. Zot partisip aktivman a laktivite ekonomik de nou pei. Nou pou fer ki sak fam o fwaye, li gagn enn alokasion mansiel de 2000 roupi. Mo ena leplezir anons zot osi ki reveni minimum garanti pou sorti 20 000 roupi pou vinn 25 000 roupi. Lopozision pe kre enn konfizion pou rod fer krwar ki, koumadir, fode apartir de nou prosin manda, kan enn zanfan ne, ki so paran pou benefisie sa. Tou zanfan aktielman ki, donk, mo bizin dir ant 0 ek 18 an, so paran pou benefisie de sa mezir. Komantan lozman, Premie Minis finn koz lor loktrwa enn pre banker a enn to lintere 0 poursan par so prosin gouvernman a bann zenn 18 a 35 an. Li finn osi koz lor met anplas enn organism indepandan pou kontrol lizaz bann lekout telefonik. Dan prosin manda, nou pou kree enn tribinal spesial pou nou kapav fast track bann kes ladrog. Pou ena osi enn Specialized Drug Prosecution Unit dan biro DPP. Sa osi pou ede pou nou al pli vit e nou konbat mafia de ladrog. Nou pou kree enn lorganism indepandan pou lizaz de bann ekout telefonik e kamera de Safe City. Sa lorganism la pou veye aski litilizasion li strikteman konform ek lalwa e ki pa pou bafwe par ninport kisannla laliberte de sak individi. E nou pe anons bann deli grav a sa nivo la ki pou pinisab sou la Prevention of Terrorism Act. Lakor ki nou finn trouve avek Langleter konsernan larsipel de Chagos, li pe ouver bann loportinite extraordiner pou nou pei an term de rises nasional. Nou diskit avek Langleter pou ki sak lane nou pou gagn de miliar e de miliar de roupi pou nou kapav kontigne avanse, devlope e moderniz nou pei. Le PRB prevwar pou piblie so rapor an 2026. Nou demann le PRB pou li kapav piblie so rapor an desam 2025, setadir nou pe dir lane prosenn. Nou pe pran langazman ki nou pou pey tou bann rekomandasion dan term de ogmantasion de saler apartir de 1er zanvie 2025. Pou sa mezir la aplike, tou bann fonksioner, kan PRB pou piblie so rapor an desam 2025, zot pou gagn seki nou apel la totalite de ogmantasion saler ki di a zot, a koumanse le 1er zanvie, donk li pou fer kanmem enn som larzan bien interesan pou bann fonksioner. Mo ena enn sel parol, e mo parol, li sakre. Sef gouvernman finn rapel ki so prosin gouvernman pou propoz enn pansion vieyes 20 000 roupi. Li finn dir ki pou ena bann gro investisman dan bann infrastriktir klas mondial pou akeyir bann konser lokal ek internasional. Parmi 17 mezir for dan sa manifest elektoral de Lalians Lepep la, ena alokasion 5000 roupi pou bann dimoun ki ena enn andikap an konpleman de zot pansion, enn led finansier omwin 10 000 roupi pou bann fami ki afekte par bann katastrof natirel ek enn rediksion 25 poursan lor pri internet lor bann forfe egzistan. De lot kote, redevans televizion 150 roupi pou aboli. Sa bann mezir la dan sa manifest elektoral la finn enimere par bann lezot dirizan dan Lalians Lepep. Bann lezot dirizan dan Lalians Lepep finn koz lor bann lezot mezir dan sa manifest elektoral la. Xavier-Luc Duval finn met laksan lor ledikasion. Li dir ki ledikasion pou enn de bann pilie de laksion de sa lalians la pou sink prosenn bann ane. Sak anfan pov pou et alwe enn som darzan, indefini biensir, ki pa pou al a la dispozision de se paran, me li pou met a la dispozision di headmaster de deside si, dizon, sa 40 000, 50 000 roupi par an la, li servi petet pou donn bann leson partikilie a lanfan adisionel, petet ki lanfan bizin bann repa so. Sak anfan ki gagn trwa ou kat kredi, li pou gagn lokazion swiv enn foundation course aux frais de l'État pou apre arive a liniversite. Sertifika moralite, fode pa li vinn enn obstak a enn personn. E donk, apre enn an, si la personn pa residive, biensir, sa nomb de deliminer la pou sorti lor so sertifika de moralite. Biensir, bann deli sexiel, lafrod, trafik de drog, et cetera, et cetera. Sa ditou, li pa pou touse par sa. Anviron 60 000 sien eran ki pena propriete. Nou pe fer provizion pou 20 shelters atraver Moris. De so kote, Ivan Collendavelloo finn dir ki sa program la, li repoz lor enn stratezi krwasans ekonomik. Une allocation mensuelle de 5 000 roupies aux handicapés en complément de leur pension. Parski nou bizin soutenir nou bann sitwayin les plus vulnérables. La deuxième mesure, la conséquence du changement climatique, nou pou bizin soulaz bann sitwayin ki zot lakaz andomaze. Le montant sera au minimum 10 000 roupies à monter. Nou pou kapav. An seki konsern internet, bann tarif de bann forfe ki deza existe pou bese par 25 %. Pour le prochain mandat, en tant que caring government, donk transpor pou vinn egalman gratwi pou bann vev e pou bann vef. Nou ere e fier d'anonse ki internet pou gratwi pou bann fami a feb reveni e nou pou bes pri bann tarif par 25 % pou tou dimoun. Par ayer, redevans televizion 150 roupi pou abolir ek osi bann medikaman ki preskrir par enn medsin pou vinn gratis. Bann medikaman ki aste lor baz enn lordonans dan enn lafarmasi prive, li pou vinn gratwi. Pratikman tou dimoun, a lafin de sak mwa, li ena 150 roupi ki peye pou redevans televizion. E azordi, avek le devlopman ekonomik ki le pei pe kone, dan sa mem sousi de zistis sosial, nou pe dir ki dan nou prosin manda, nou pe anlev konpletman sa redevans televizion 150 roupi. Le devlopman, li bizin fer dan lazistis sosial, avek partaz de tou bann fri de lakrwasans e avek enn soutien o pouvwar dasa de tou bann fami. Bann lezot mezir dan manifest elektoral la, zot ti axe lor devlopman dirab, proteksion sosial ranforse, kontinwite de bann proze lozman ek tranzision ekolozik, entre autres. Egalman dan laktialite, komiser lapolis finn fer enn deklarasion alapres azordi gramatin dan kazern santral dan Port Louis par rapor a piblikasion bann bann sonor lor bann rezo sosio. Anil Kumar Dip finn afirme ki finn ena manipilasion ek itilizasion intelizans artifisiel. Li finn anonse ki bann institision internasional pe ed lapolis dan sa lanket la. Komiser de polis finn osi dir ki li finn zwenn bann sef relizie pou eklersi sa sitiasion la ek ki bann sef relizie finn exprim zot satisfaksion lor bann explikasion ki li finn done. Egalman prezan dan sa pwin de pres la, le dokter Kalim Ousmani, direkter CERT-MU, li finn explike ki bann rezo sosio kouma Facebook ena bann kriter presi pou tir bann post akoz ena itilizasion intelizans artifisiel. Dokter Sudesh Gangadin, medsin lezis, finn osi souligne ki trwa medsin ti fer lotopsi de sa dimoun ki finn mansione dan enn de bann bann sonor la. Li dir ki bann explikasion finn deza done a lafami di defin. Komiser lapolis Anil Kumar Dip dir ki lefet ki Facebook inn anlev bann bann sonor ranfors tez ki finn servi intelizans artifisiel. Nou finn ena bann konplint ki bann dimoun ki zot lavwa ek zot nom finn mansione, finn vinn port bann plint o Central CID. Ena enn lekip ki pe ankete la. Ena bann institision internasional ki pe donn nou zot bann sipor, e mo bien sir tre rapidman nou pou met lame lor sa dimoun. Finn asosie bann propo kominal osi. E mwa, kouma zot tou konn mwa, mo pa finn ezite enn moman. Yer mem mo finn rankont le Monseigneur Duron. Mo'nn rankont osi dot sef relizie se matin osi de la kominote mizilmann, kot mo finn dir zot, e vwala kouma nou pe travay. Nou finn eklersi bann sitiasion. e zot satisfe ek bann explikasion ki nou'nn done. Alor, bann derapaz kominal, bann propo ki nou pe trouve dan bann bann sonor, nou deplor sa. Nou pe dimann popilasion osi, napa tom dan sa latrap la. Kan ena kriter manipilasion, use of AI, zot tire. Alor, lefet ki finn tir sa, mo panse li ranforsi petet latez ki finn servi, finn manipil bann video an se servan de AI. E zot konn enn tipe mo fermte. E mo pe rasir zot ki mo pa tolere ni mo inzer dan okenn lanket, e sirtou pa dan lotonomi ki dokter ena kan li pe fer so travay. Anil Kumar Dip dir li poz limem bann kestion lor moman ki finn swazire pou piblikasion sa bann video la. Me se misie an kestion ki ti ena sa video la, kifer li bizin atann la lavey de zeleksion pou li vinn ar sa? Mo les popilasion zize, ki lintere li ena? Ou pa ti kapav tir sa boner? Ou ena sa depi 2023 oubien 2022, bann lezot bann sonor ou ena, ou atann la lavey de zeleksion pou vinn tir sa? Ki ou pe rod prouve? Les popilasion zize. Eski ou ena enn azanda kase, oubien ou enn kikenn ki lapolis inn aret ou, ou'nn gagn demele ek lapolis, ou pe tir vanzans la, ou pe salir repitasion bann institision, ou pe settle the scores, kouma nou dir? E popilasion, ou gete. Kifer bann bann sonor ki ena 2 an, 3 an de sela, a porte a karakter kominal, ou pe tir sa aster la? Ou pe sible bann kominote? Ou pe anvi kree bann bagar rasial dan pei? Me mo pe miz an gard tre, tre sever kont sa bann dimoun la. Bann kou ki finn prepare, finn mizote. Li pa finn fer zordi pou landime sa. Finn atann lavey de zeleksion pou vinn manipil dimoun so lopinion, pou kree dezord, mo pa kone si pa pou bann gin politik ou ot soz. Lapolis, li apolitik. Kalim Ousmani, direkter CERT-MU, inn explik bann prosedir ki Facebook swiv pou anlev enn video. As per their community standards policy, only when it violates their Facebook siprim bann video zis kan zot an violasion avek so politik. So bann kriter se dezinformasion, bann montaz video ouswa itilizasion lintelizans artifisiel. Se lor sa baz la ki Facebook pran bann aksion. Se seki finn pase dan sa ka presi la, kan li finn siprim bann bann sonor. Has happened with this particular post. Dokter Sudesh Gangadin, de so kote, inn fourni bann explikasion lor lotopsi enn dimoun ki mansione dan enn bann bann sonor. Inportan ki zot tou kone ki dan lapolis ena enn inite mediko-legal, kot ena bann profesionel ki pe travay. Nou travay prinsipal, se fer bann lotopsi. E li normal ki tou lotopsi ki fer, se pou konn laverite e pou konn lakoz di dese enn dimoun. Ladan osi, nou'nn fer nou lotopsi avek trwa medsin lezis ki ti on board. Nou'nn met tou nou bann findings lor enn rapor ki nou pou avoy lakour, ki normalman apre pou ena enn judicial inquiry, ek lor la apre nou pou konn lazistis. Sa ki pli inportan ladan, se ki lakoz di dese nou'nn fini gagne, nou'nn fini explik lafami kouma sa fer, e lafami inn konpran bien, e la li normal ki nou bizin atann ki judicial inquiry pou dir, pou nou kapav dir plis. Normal ki tou medsin, including mwa osi, nou bound par Medical Council Act, nou pa kapav divilge tou bann informasion enn pasian oubien enn rapor lor lapres. Si ena bann instans ki get sa, isi nou instans se lakour, nou pou diskit tou nou bann zafer dan lakour, li kler, tou zafer lor papie, nou ena bann foto, nou ena bann explikasion ki nou deza fini done, nou ena bann rapor ki nou gagn depi laboratwar. Komiser lapolis inn osi afirme ki pandan sa kanpagn elektoral la, lapolis pou fer tou pou ki bann eleksion deroul dan bann meyer kondision. Konsey de Relizion finn apel a lapopilasion an zeneral a evit tout form violans ek promouvwar respe mitiel. Zot finn fer enn deklarasion ofisiel a lapres azordi. Konsey de Relizion pe pronn lape sosial. 903 kandida finn anrezistre zot pou eleksion zeneral le 10 novam. Sa reprezant enn ogmantasion par rapor a 817 kandida ki finn anrezistre zot an 2019. Parmi sa 903 kandida la, ena 169 madam, alor ki an 2019 ti ena 148 madam. Ena osi boukou kandida indepandan. Government Printing Department pe oper antierman pou inpresion biltin de vot. Nivo sekirite otour sa fasilite la finn ranforse. Se enn lanons ki finn fer par biro komiser elektoral azordi tanto. Nouvel deor aprezan, an previzion siklonn Dana, bann lotorite de Leta India Bengal Oksidantal pe evakie bann dizenn de milie dabitan. Sa siklonn la pe prevwar afekte lakot est dan Lenn demin. Selon stasion meteorolozik indien, sa siklonn la kapav amenn divan ziska 120 kilomet par er. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Prepar nou bann meyer gato avek Farmland, sa se nou tradision. E se enn labitid ki zame pou sanze. E ou la, ou krwar ki mo kapav fer mo bann gato, sirtou mo rasgoula, san mo Farmland? Parski avek Farmland, mo gato vinn touzour meyer e ki ena touzour plis pou mo partaze. Kontign nou tradision fer bann meyer gato. Farmland, se nou smart choice. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Vous avez travaillé dur pendant toutes ces années, pour votre famille, pour vos enfants. C'est l'heure d'en profiter. Vous le méritez. Bénéficiez d'une retraite paisible avec Absa Bank. Avec Absa Pensioner Savings, l'intérêt est payé chaque mois et en prime, un 13e mois d'intérêt. Absa Bank vous offre aussi d'autres avantages pour une retraite en toute sérénité. Visitez une branche Absa ou appelez sur le 402 1000. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Anou fer enn pwin lor nouvel letan aprezan pou Moris. Enn antisiklonn ki pe evolie preske dan lesid des Mascareignes pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Bann niaz pou inflians letan lokal par moman. Pou ena divan depi sid-est ki pou soufle 20 a 30 kilomet par er, avek bann rafal 60 kilomet par er. Bann sorti an ot mer ek dan bann lagon ki trouv dan lenor, dan lest ek dan lesid, zot dekonseye. Mare ot demin li pou a 10 er 45, mare bas demin li pou a 1 er 35 dimatin. Soley pou leve demin a 5 er 32. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv zournal televize 7 er 30 lor MBCN.